Kukonza dongosolo lawo potsatira mmene makolo amachitira, amapanga mwambo wa nsembe. Ndiye akafika pamene paja amatetateta pamene zimene zikuvuta, kani mphepozo, kaya pabuka chinthu fa pamabuka nthu munthu wina wa mkazi koma ali wofira ngati mzungu, koma osadziwa kumene wachokera ya. Zimene zimachitika nthawi zimenezo makolo athu akhala kuziona, ndipo akatetateta chinthu chimabira, anthu kuyamba ulendo wawo. Chinthu? Chinthu ndithu, chimunthu ngati chimzimayi, koma chili chokongola kwambiri. Ah, sizamafilimu izi, timangoona mmafilimu. Siza filimu, kuno kulibe Nigeria yayi, kuno ni ku Malawi kumene kukusamalira chikhalidwe yathu yakuno. Mwina ni ma Nigerian movies. Ayi, palibe zimene. Chabwino, china chimene mungatiuze chochititsa chidwi kumalo kuno ndi chani, mfumu yanga? Monga takamba kuti phiri la mizimu, inu ku Malawi kuno ndi kwanu, bambo Chisomo. Mudaonapo kumalo kwina kuli njoka yoti mpaka inokwanitsa kuigwira? Iyayi. Koma kumbenje kuno tu ilipo njoka yogwira. Kuno kuli njoka timati mkwamba, yayitali ngati tsinkhanuli, ili imodzi. Mtundu wake umakhala monga kukuonekera mwalawu choncho. Koma njokayo chabe ngulire lino chifukwa cha mathengowa, mwina chifukwa kamene tasemphana nazo, kuti mene mungaone munthu ino kugwira njoka kapena itabwera pano, mukhoza kugwira ndi manjani? Aya. Chomwe mungasiyeni chani? Njoka tu ndina ina. Njoka imene tikunenayi njoti yakumbenje kuno, koma imabwera yakuntunda kuja iti kubwera kuno. Yakuno isiluma munthu ngati ndwine iyayi, koma ibwera izake yakuntunda kuja mpaka imamezedwa imeneyo mpaka kufa yakuntundayo. Zimadana? Zimadana kwambiri, sizosekera naso ayi. Zimadzoti mwalo wa nkhondo. Mwalo wa nkhondo mdziko muno. Ndipo kuenjeze pamenepo, kunoko kuli mwazi. Mwazi. Mwazi yakuno imakula ngati ng'ona, kaya ng'ona mmayidziwa? Eh, ng'ona ndikuidziwa. Wazathu kumwera kwamati mphenembe. Mphenembe. Zimene zija kunoko zilipo, zimakula ngati monga msunthu wanga lino, kapena ngati monga mukaonera acheya chitetezo kunenepa kwake. Acheya akuoneka ndi munthu wathanzi. Ni munthu wathanzi kwambiri. Akuoneka. Omwe imakula ngati amene machiti chimwazi chachikulu So kwambiri. Mwazi uoneke ngati acheya amene, chifukwa acheyawo nchi munthu. Ndi chachikuludi, koma misinkhu imakhala choncho ndithu. Motero kuti nchifukwa kuti kunoko phiri la mizimu fakumaoneka zinthu zina zachilendo. Chitsanzo, mu 19 ndakambaso lendo chawo kuti mu 1972 kudali bambo wina timati Bernard Phiri. Munakamba. Analasa bokho, adabuka bokho apo. Iye uja chifukwa chopanga chibwana kuti zakuno sitikupha, adatenga mwala nkulasa, koma bambo anatuka zilonda ngati Lazaro, kotero kuti anthu tinenso panga mankhwala awa ndi awa zidalephera. Koma atamva banja la Senior Nyangulu ndi a Senior Chief Makanjira, gogo chalo anakhala pasi nkukoza nsembe yawo, nkukampangapanga munthu uja, mpaka pano munthu alipo. Moti ngati adafa, ndi adafa ifo ya nthawi ina, koma kwawo ndi kunkhata Bay. Kodi zimenezi kufika na pano mzaka zino mizimu inapita, kapena timamvatu kuti kwina mizimu imapereka makina osokera kaya mpunga idyani umenewo, koma pano sizichitika? Kunonso tinene kuti zimenezo zinafa? Kunokotu sizidafe. Kunoko zilipo, koma chifukwa choti timalongosola miyambo ya makolo athu, mathira sembe, moti timabwera pachiliza pano tafika lero pano. Nthawi dangonena panopa timabwera pano, kumagwiritsa ntchito mayina ya akuluakulu yawo tani wadalipo anthu angapo. Anyangulu, ankulupale, anyangulu andani, alipo anyangulu nthu osiyanasiyana amene adagona kunoko. Tsopano tingoyerekeza kuti mwafika, tingoyerekeza kuti mwambo wake mmachita chani, kaya kuteterako mmatetera bwanji? Tachita mtono. Makolo athu, timafika kumene timafika kuntunda kujako, amatenga ufa wabwino, osati ufa woyerera njala yayi, osati gandi milo yayi, koma ufa wabwino, kuvika, kukonola konola mphache, kuvika nkusenjesenje, kukagaya. Akagaya amapetapeta, amasirasira, amapeta sefasefa bwinobwino, nkubwera kaufa kuti patsa mlichero wathungwa kabwino, timati lichero. Kachero malidziwa? Lichero ndulidziwa. Nthawi mayika mmene muja kaufa kaja, nkuphika mowa. Mowa uja umabwera panopa, timakayika ngati pano, ndiye enu ake asinyanyangula ali apa pano pasanabwere, apita ukazonda matenda kunkhotakota. Abwera pano ndi aguloma, pabwera Agoloma afikani ndithu. Aguloma bwerani mukhale apa. Komanso Tione kuti- pafika amfumu amene amayang'anira kumbenje kuno, barabalo. Tione kuti mwambo umenda bwanji. Aliso ndi a chairman wawo a BVC, bambo Chipangore, khani apa. Aliso ndi membala wa chitetezo, bambo John Alikokole, takhani apa. Ndiye tikapanga choncho, ndiye pamakhala kuti anyangulu aja amatenga mowa uja. Kodi mowaso? Vimakhala vimowa inde. Mowa ni ufa waiti uja. Ndiye timabwera pano kumatchula mayina ya anyagogo aja, anyagogo aja, anyamayi wawo amakanji, anyamayi wawo anyangulu, kuchotcha mayina aja, cholinga mizimu ija izigona chani kodi? Izigona, basi. Igone basi. Kotero kuti tikapangapanga zimenezo, timapemphera zimene anthu abwera kudzafuna kuno. Angamukuti mukaona munthu angachoka kuchibwera kuno kufuna mavuto. Ayi. Ndiye timapemphera kuno kuno timaphasomba, kulibe zakufa zina, koma timaphasomba. Mbalame timaletsa, buluzi kula buluzi nikho mwaonaso abuluzi uno. Ndaona. Akuluakulu onoona taminaso. Amene chaso timaletsa kupha. Kuli njiwa timaletsa. Monga mukuone dayamba chaka chino zazika kuti mitengo cholinga kuti zina ndi zina mwezi zona komwe usa mmene momo. Cholinga tikanenanena zimene zichazakanenanena ndamachochoma inaja cholinga mizimu ija igone pasi. Ikagona pasi yesu obwera kuno fudzafuna ndalama apeze ndalama mwabata ni mtendere. Mukunena kuti munthu akamachoka kuno amachoka ngati wachoka ku Joni kuyera mpamphuno pomwepa. Uzani zoona. Mungu waona luno ni malichi maiwa na fumu iyi ndi fumu balabado yakuno kumbenje imene amasamala anthu akuno taonani imene akuonekera. Mwina muime apo akonene bwinobwino fumu kuti fumu yathanzi imene akuonekera mfumu balabado amene atakhala kutali pamalo pa njala angoneka choncho. Yayi ngakhale dzina lokhalo likunena kuti ndi ulemerero balabado ameneyi ndi mfumu amene amsankha gogo senior chief Makanjira motsogozedwa ndi anthu awo chifukwa Makanjira amalemekeza kwambiri maganizo a anthu. Ngati kumalawi kuno kanakhala mafumu awiri atatu anayi opanga ngati moyo wa Makanjira pa democracy transparency English language ndekuti mukadaona Malawi wabwino kwambiri. Ma 1920s omwe ndikaletu mpaka napano anakatsatirabe anthu amenewa ndithu ena mungathe zoona ngati kuti old fashion iyayi iwowa kuti moyo wawo uyende patsogolo kapena kuti chuma chawo chipite patsogolo nchifukwa choti asunga zinthu zimenezi. Nanga munakati mwaononga bwezi ife titabwera ka moti ife sitakudziwani bwana chisomo ndino anthu odula azathu muonse kuchepa choncho mwambe school sukulu zabwino kuno mukadapita watani kuchile tu kwa mukubwera ife yova mbiri ya mbenje ndani kamati kumbenje nkuno takonda kuno nchifukwa makolo athu timayamikira kuti kumadaliko mizimu yawo iziusamu mtendere chifukwa anatisira ifeyo upangiri wabwino anaswaka ale mphanje zidapezeka ndithu moti ana medabadwira tidabadwira ya mdera la senior chief Makanjira ndife fulu za kumalawi chabwino azathu ena amachita kuvutika amapita ku South Africa amapita kuti kulapeza nyumba yabwino koma ifeyo ayi ndithu ngakhale mukaone mtima nyumba athu sikuti mtima nyumba wamba yayi mtima nyumba yabwino sino anthu wamba ayi ndithu chifukwa munthu njala iyi yamalichi yatipeza ifo ya nyengo kumene akhalira koma sikuti ndife anthu oti muona asome akuoneke muli pathu ngati yopheka ngati iyo mukuoneka inetu ndi madabo ta kodi mfumu inali ku Delebeni ayi ndithu nagonera konkuno kumbenje kuno. Chabwino timalize motani kuno kuchoka kumbenje mumaliza motani mfumu yanga? Ineyo ndingofuna kulimbikitsabe azathu amalawi madoko mose mosiyanasiyana chifukwa ndizosowa monga zimene kuno gogo senior tiye Makanjira amatiphunzitsa. Madoko ena matiye amawayesetsa kuuza anthu awo ambali awo koma ife anthu wamba timasokoneza. Tiyeni nufuna kuti tiwagwiritse ntchito magogo mwaulemu komanso mokhazikika komanso motsogozana ndi boma. Cholinga mwambo umene umachitika kuno kwa senior chief Makanjira boma la Salima chifukwa tikamati senior chief Makanjira musese ngati kuchija ayi Amakanjira tikunena panowa ndakuno ku Salima mwina pang'ono mbiri chifukwa anthu ambiri amati kodi Makanjira ake ndakumangochi amenewa amakanjira akumangochi na Makanjira akuno ndi pachibale koma adasiyana malo okhala awa adathamangira khala kuno makolo awo adakhala kumenje makolo awo amaendelana moti ufumu kuno kwa Makanjira ukapendekeka anthu akuja amabwera ufumu akumene kuja ukapendekeka atiye asinyo Makanjira kuno amapita kakoza moti zinthu zimene zili limodzi pa anthu awiriwo. Mwana wawo wamkulu nda gogo senior chief Nyangulu amene agona apa ndithudi moti ndikupempha mtundu wa Malawi kuti tipange zimene magogo athu amafuna zimene dziko limanena zimene president amanena ifo chimenechi mwa icho mwachokha ndi chimodzi chimene chiwenjezanso mbiri yabwino maso chitukuko cha dziko la Malawi. Zona ndithudi tu bwana timati tidziyamba ndife Amalawi ndikukhulupirira kuti akatsegulira Mbenje Island kuno kukhale kukubwera anthu achimuna tidzaone kuti kodi kuno business imenda bwanji komanso tilonjeze kuti ife tidzabwera kuno kuti tidzaone kuti kodi mukatsegulira kumakhala bwanji sinanga pasakhale ngati mungonena koma Amalawi adzadzionere okha kuti kodi kumbenjeko kumaoneka bwanji chifukwa tavorati kumakhala mashopu umu anu makhala ngati ku tawuni zoyimbira zakumwa kupatula mowa mwatero zoonadi moti chakumwa chilichonse cha spirit kuno sichilowa ayi chilichonse cha spirit kuno sichilowa mmene muli wakoho kuno sichilowa ngakhale khumbusha ngakhale mutambo kuno salowa ngakhale spirit kumene woyatsira nyali uja kuno salowa amfumu wa balabaluwa amakanisa zoona zimene tisakhale ngati yayi ndithudi ndizoona zimenezo ndizoona ndithu moti kunoko ine ndi chimodzimodzinso omene anenera agrupu athu ampingizo potsatira ndi malamulo. Amene anakhazikidwa kalekale, zimenezo tikanapitiriza. Inenso ngati afumu a Brabado kuno kumbenje, ndimaonetsetsa kuti musapezeke zoletsedwa zonse ngati mowa, eya, ngati kumbusha katamutamu, chilichonse kuno nacho olezeretsa sichipezeka. Chabwino. Komanso lo chamba sichimapezeka. Chamba? Chamba sichimapezeka muno. Fodya wamkulu. Wamkulu kuno sapezeka, timalasatira malamulo apo. Amene atunga chibaba zimayenda bwanji anthu achibaba? Achibaba onse timauza kuno angobwera ntchito yokagwira osaka ndrama. Moti akasakasaka ndrama, kachibaba ngati kapezeka apa, boti limayenda tsiku lilonse. Chabwino. Limapita kumachoka kuchikombe beach kubwera kuno. Akakwembe. Kuno limachoka Kumeneko kupita, akakwembe. Akakwembe, kukwemba, kukwemba, nkubwera kuno. Akakamaliza kukwembako akabwere kuno akagwire ntchito ena. Ali fresh. Ali fresh. Chabwino. Eh. Gogo, pamene tikutuluka pano kubwerera, titetereni kuti tiyende bwino, sitanga mmalo a mizimu ta. Zona. Nanga tingangochokachoka? Zona. Iteta. Ifeyo kunoko monga ntchito imene ine timagwira motsogozedwa ndi magogo awena kuzana aja, gogo Senior Chief Makanjira komanso ndi mwana wawo, Senior Chief Nyangulu. Timabwera kuno kudzagwira ntchito yotetayi ndi zolinga zakufuna kupeza mtendere. Mwamvera amfumu agoloma, amfumu agoloma ni mdzukulu wawo, mote kuti anyangulu amene akulamula lero panowa ndiye kuti ndi mbambo wawo wa amayi wawo wa mfumu agoloma. Kotero kuti akamati makolo athu akunena zoona. Pachifukwa chimenecho, nsadafike kotetako, ndimafunanso ndikuwuzeni kuti pamene timakhalanso ndi busy yolongosola za fisheries, za m'madzi, timayendanso ndi maudindo osiyanasiyana. Osiyanasiyana. Monga panopa gogo chalo Senior Chief Makanjira khedwala labwino amayang'ana nthambi zonse za maudindo ku fisheries. Timagwira ntchito ndi azathu a BVC, moti abwera apawa abambo achipangula amene ndi a chairman amene amati tafumu abado akapeza wina wabweretsa khokha losalongosoka la maukonde osalongosoka, amayimbira foni awa kubwera kudzaona kokhalija mcholinga chakuti munthu chabwerere akapangenso kumudzi. Koso Akapanga makhokha chabwino. Akhala adongosola. Adongosola bwino mogwirizana ndi boma la fisheries, boma la Malawi. Ndipo awo zikavuta, munthu akachita makani kwambiri, amagwiritsanso ntchito nthambi ya chitetezo, monga mukuonera bambo Sandra Muchapata amene ali munthuso mmodzi wamkulu amene amayang'aniranso dziko la gogo Senior Makanjira, wachitetezo wamkulu kuno kwa CTA Makanjira ndi amenewa. Kuti akugwira amenewo sungaphuphepuphe. Palibe mukuona sokuphupha. msilikaliyo. Palibe sokuphupha. Msilikali adzioneka msilikali. Palibe sokuphupha, ya. Mphamvu zake. Ndithu, mwa iyeyi ngati bwana amayuzanso kwambiri achinyamata ake ngati abambo John Likokole amali pamenepo, ndekuti gogo alikokoleo kwaona alikokoleo. Gogo Senior Makanjira amagwira ntchito kuti mupeze mbuno kuti akanakhala kuti matiye okwana 4 or 5 Malawi muno amene amagwira ntchito ndi anthu a dera lake motsogozedwa ndi malamulo a dziko la Malawi, ndekuti dziko la Malawi likanakhala ndi ufulu. Chabwino. Chifukwa fumu mwayiona ukambako, komanso achitetezo ukambako, komanso a BVC ukambako, tonse ndi tikugwira ntchito Muli mofanana. limodzi. Pamenepo nchifukwa ndimapempha Amalawi kuti mwina atafika pamenepa kuti atsogozana ndi gogo Senior Makanjira, ngati zimawavuta matiye ena kwawoko, amakanjira ndi amoyo, akhoza kuwayitanitsa, kuwapemphera mayendedwe kubomako kuti akawathe kuwapanga sukulu motsogozera ndi komiti ya ofi, chifukwa panopa pali komiti. Ine ndikuyimira vice chairman wa bungwe la Kumbenji, Chabwino. amene chairman wanga ali a Senior Anyangulu amene ali chairman wakutseka ndi kutsekula. Chabwino. Awa akuyimira BVC, awa akuyimira chitetezo, ndekuti awa akuyimira ufumu wako. Yabwera yonse zikuyenda apa. Timu imene iyo, kotero kuti ndekuti mutabwera panofe, ndekuti gogo Senior Chief Makanjira ali poti? Pompo. Ali pa. Chabwino. Chifukwa inati auza Amalawi nkhani zimene. Chabwino. Zolokondo. Tetani. Pachitetezopo. Pachitetezo. Pakuti mbenje ikatsekulidwa pamakhala road block pamtunda pano, zimene zikuletsedwa kuti kuno zisapezeke, timapanga check ndine ngati wachitetezo. Checking. Ya, Kuti chilichonse amene walowetsa akulowa chambo. wamwe ameneyu, ngati sanamwe kalowe mboti, kuyang'ana katundu amene watenga kuti mkatundumu mulibe china chake chachilendo kuti kumbenje ku anthu akadzidzimuka nacho. Ngati chilipo abwerere, chikatikayikitsa kwambiri ripoti ku polisi, amakazengedwa. Kuti uyu akulowetsa zosakhala bwino. Uyu awu mnyanga wa njovu ya andi. Chabwino. Kuno akapeza awachododometsa mwina alowa mwambanda, amatimbira foni kumeneko, mulandire katundu wakuti wakuti, mwini wake tammanga kuno akubwera, ife timwamulandira pamtundapo. Fefe ntchito yathu ndiyocheka zolowa ndi zotuluka. Zotuluka. Ya, ndi amene amalandira. Inu ndatengatenga ndi mtokoma. Ya. Kuonetsetsa. Ya, ndi komiti ya chitetezo. Chabwino. Tabwera, tabwera, bwerani apa, taimani apa. Amfumu iniyo taimani apa, inu mume apa, alipangu taimani apa, amfumu inu time apa. John akhale apo, akhale apo. Njomba tatsikani, mukhale kwa tigwire ntchito yoteta cholinga tipemphe mayendedwe abwino kuti azathuwa pamene akuchoka pano achoke ni mzimu wabwino. Ni madalitso apo mwina mukandiona ndachoka kuno. Chotero kuti mphindi ino ifetu ambuye tabwera pano tifuna choyamba timpatse Mulungu amene adalenga inu kukhani moyo mdziko lapansi. Ndiye tisadafike polankhula chilichonse chopempha inu, poti cholinga chamene tabwera kuno kupempha mtendere, tikufuna apatse amfumu agulomwa atipatse mapemphero. Tipemphere. Atate Mulungu wathu, ifetu ambuye timakuyamikani. Taona ambuye lero mukutipatsa moyo wabwino komanso mpweya wabwino ofikira pa chilumba chino cha Mbenje ndi amene anabwera bambo Chisomo Ndazizawo. Tikupemphani tsopano, takhala titazungulira Mbenje yonse chilengedwe inu Mulungu amene munayilenga, makamaka chifukwa inu mumaona kuti chilengedwe ndi chofunika. Aphunzira zambiri zimene aona kuno. Panopa tili pa manda ambuye, manda timalemekeza chifukwa ngakhale inuyo munayika zitsanzo zina za zitumiki kuti azikhala ndi chikumbutso ngati manda. Tili pa manda ya Nyangulu Gogo amene adayikidwa chama 1920, chakuti kufike na lero tili pa mbiri yawo. Koma mwapedaladera tsopano tipempha chifukwa tili pamalo ofunika chitetezo, makamaka pamayendedwe munzonse muli zina zolusa. Tithokoze kuti ambuye munazipatsa mphamvu yabwino yosaopsa kwa ife, komabe timawoloka pa nyanja ndi zimene tatenga ngati zoyendera zonsezo muziteteze kudzeranso pa zonse amene tabwera pano. Mu dzina la Yesu tapemphera, amen. Kumeneku gogo kunali kupempha inu amene munalengedwa ndi Yehova kubwera mdziko lapansi. Tidziwa zaka munakhala zochuluka, komabe pakuti chilengedwe cha ifa ndi mwini wake Yehova amene adalenga, nchifukwa inuyo agogo idakupezani. Ife ana anu, vidzukulu vanu, vidzukulu thengo, motsogozedwa ndi abambo anu a Senior Chief Makanjira, ife tidabwera kuno kumbenje ifo ya lamulo lawo. Tiotero kuti tikufa tikupemphera anyangulu, anyangulu mkulupale, anyangulu ndani amene mudagona pasi apa, kuti inuyo tagonani pamenepa ndi mizimu yabwino, pamene pazikhala kuti ife tikuchoka kuno Mbenje ikhale yabwino mzosowa za muno monga somba ndi zina zimene ife muno sidazipezepo. Inuyo Mulungu perekani mwayi kwa makolo yawa, pamene iwo azidzuka mizimu yawo idzuke yopereka mtendere. Kumeneku ndikupempha kuteta kupetete kupempha kwa inu anyangulu amene mudalenga mudasunga dziko lino mwa nthawi yayitali motsogozedwa ndi mphamvu za Mulungu, kuti pamene ife tikutuluka muno, pamene ana athu azikabwera kuno ukafuna zosowa zawo, inu kaperekeni za m'madzi monga zimene mudazisunga, chifukwa chimene mudabwerera kuno ndi mantha yofuna chitetezo. Chitetezo chimenecho singangokhala inu osadya iya, monga mmene mmadyera. Ife ana athu sakabwera kuno adzapeze zosowa zawo zonse, adzapeze manyumba, adzapeze zina zilizonse. Inuyo ngati mwana wa gogojalo Senior Chief Makanjira, lolani inu kuti pamene amakanjira akulamulira dziko lino, inuyo mukakhale thandizo lawo lowatumikira kwachita chilichonse chimene angakutumeni. Akupempha kuti inuyo gonekani mizimu yanu pasi, zamoyo zonse zidzutseni, cholinga sombazo zisakhale pasi koma zibuke pamwamba, anthu olowa muno akazipeze. Cholinga chathu pamene tikuchoka muno kupita kumtundako, tiyenda paboti agogo tiwuzeni, pamene tuyende paboti mphepo chani, mugoneke pasi ndithu monga munagonekera pobwera muja. Soche ulendo wathu inuyo munauvomereza, tikupita kumudzi tukakumana vidzukulu vanu vina vine vakhala sikuti iwo ngosakwanira kubwera kuno, koma chifukwa cha nthawi ndi nyengo imene akonera, ife tikupemphani imathuwa ivani kuti pamene azibwera kuno anthu muyepulo akapeze mtendere wochoka kwa inu. Enu akanyangulu abwera mwana wanu, mdzukulu wanu amene amsentha zino, amene agonetsedwe ndi umenewu, zimene akalankhule pano inuyo mukamumvetse, mumpatse zonena zakezo kuti iyeyo anthu adzamulemekeze nazo monga ife tikulemekezanso lero. Kuchokera 1920 kufika 22 kufika na lero lino, ine ndimalankhula nawo ngati mpiringizo kuphanda kuzokonda amene mdzukulu wanu amene mdalola inu kuti tikhale gulupu pa dziko lapansi lino kuti anthu ena azilamulirako. Inunso mumve kulankhula kwanga kuti pamene kulankhula apa ndikulira zosowa zofuna kukhula mzimu wanga. Ndi mawu amenewa ife anyangulu tikutsanzikana kuti tikupita. Awa anabwera, awa ndi achisomo amene abwera ndi timu yawo kuchokera ku MBC, cholinga kufuna kukweza dzina lanu komanso kufuna kukweza dzina la makolo anu a Senior Chief Makanjira, kuti dziko la Malawi akudziweni anthu inu kuti amene mmasamala mudakhala pansi kukuberekana kukonza anthu mwa zisomo zimene Mulungu adakupatsani. Ndi mawu amenewo, icho nalakwitsa anyangulu munikhululukire, ndine mdzukulu wanu. Zikomo kwambiri. Sitamaliza umenepo. Mwana aliyense ali ndi mbewu yachipambano mkati mwake, koma oyithandizira kuonekera.